Ahorita si quieres te presto mi cargador. No, es que yo traigo cargador. A ver, ¿me estás tomando una? ¿Pero se ve el faltador? Sí, pero le podemos hacer un acercamiento. Tú sigue le dando. Proceso de careado con la corona. Oh, pues. Con la broca de un medio ya se realizó todo lo que es el escalonado y ahora ya estamos con la de 1/8 de bola haciendo las letras. No sé si se alcance a observar, creo que no, pero desde aquí a lo mejor sí. Bueno, actualmente ya estamos en la última pasada del grabado. No se alcanza a ver muy bien las letras, pero ya está grabando. Perforando 2.1. Esta es la gráfica que tenemos hasta el momento. Fernando. Y bueno, ¿por qué 2.1? Uno, porque fue lo que le sacamos en el proceso de careado, 1 milímetro. Y el otro 1.1 es lo que es la profundidad de grabado para las letras. Después de terminar el grabado y el taladrado, así queda la pieza. Un poco de viruta en estas partes, pero lijándola se va a quitar. Ahora con un lijador orbital voy a empezar a lijar la pieza. Van a pasar 4 lijas, que son, no, 5, de 200, 360, 600, 1000 y 1500, y después la paso a la lijadora de banco que está aquí en el laboratorio.